Watukufu mwahudhuria harimwa eshiwandza shinu kwezi, handani ngamwambo ukaya, ha wakala wahe Tiyari Lhayati ngambo ni mambeni uka, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi hama nde namna mzidjuwao, mi nde organisateur wahe Tiyari Lhayati. Baada riwaswili pvanu hama nda pvanu, Wangazidja wamba uka ika Wangazidja watsanganyiha, ngwambo no renda, bahi ngwandzo wambe sibuzi, wamba pvatsi lawe hadisi ndzima harumwa zi hadisi 12 za Mbaye Tambwe. Eka ngwandzo wambe sibuzi warende sibuzi. Bahi lelo ngaridjo hamba sibuzi rirende sibuzi. Baada wakati waheze tarehi za ho wabaye, wa ho wabaye, wa ho wabaye yahatru, pvaka mashudjaa waili waka Ikoni ya Bambao. Mdzima uparwa Hamadi wa Habako, wasa uparwa Hamadi wa Habakari. Ze Hamadi ze Ikoni, zika ufanya sadja djifu na djundu wene djundu, we waswili e Itsandraya, we waswili ye Washili, we waswili ye Dimani ne Domba, werenga haina shontsi shaka nkole we rwaya wenda zawo. Hata ha usiku, we e Ngazidja wangalia wayundu warende ha maposhe. Na pvo hari pvala pvaka Malindi Mdomba na Dimani, pvaka Kongola Mbe ya Mtsamdu ya Washili, pvaka Mlamba Vuhambu ya Washili. E Ngazidja itsanganyiha, wahondro Mbaye Tambwe, wamba uka riwangalie le baula ramlilaho, ba nge lazima urende Ikoni mtsana, wawangalia le baula ramlila hahe, hawambie masadaka wadjo komea. Hamba yo na zindru shenda za mina zini shenda, pvoko isha shenda yudjo shipaka shihondro. Pvona ndrobwe shenda za djivani la djumbe, pvona mbuzi ya saada nyizale saada, pvona elande mbudu nyizale Dimani, nione rengwa pvaranga, nione rengwa ngozula mwazi, nione rengwa sidju ya Dimani. Mundjiliye masadaka mwaswili shiunga sha djumbe shilo karibu mu mdji wa Kombani la Washili, mahala hupara wetsi nkudi mdani, mwahema pvapvo mkayentsi. Mtweze barua mzipve ho midjini. Waundjiliya e masadaka wawaswili itsi nkudi mdani, karibu mu mdji wa Kombani la Washili, watwaze barua wazipve ho midjini. Hata ha usiku ze Hamadi ze Ikoni, zidjuwa zibaliya o udjababiri no ukabaila no ufudhuli wa wawaswili mahala hupara o Mazuni, karibu mu mdji wa Mtsangadju ya Dimani, waparisa motro Mtsambuzi Mshipidjani pvala wamsiha, wamtsindzi, wamtra sondzoni la madjamiwa, wasomo hitima pvala welapve mndru djwenda nizo pidjani. Pvala wa motro mrarazi pvala halawa nizo, hahundru Malindi Mdomba na Dimani pvao hata hadisi ya hambapvi, nguwambiyo, sha nguwambiyo hambapvi walo pvani watsidjo ishiya. Bahi walo pvani watso ishiya, waheze nyo djunu wandza tsilile walo bandani watsidjo ishiya. Bahi Malindi hamba nyina mnipishiye nyungu djana na kume no mwedja. Ye kume no mwedja ndo shungo sha maele, nle nte mashudjaa ya ba mdjo trendere nde Ikoni rawane. Wampisha nyungu djana na kume no mwedja. Ye kume no mwedja ndo shungo sha maele hali hati ya mashudjaa yeya. Bahi hari harenge le pvao la fana naye, naye kadja pva suruwali ndruvu. Sha susi hapvana susi fuzidju, sha matsahu za miya shelande, kori ho dziza nkori fundo dju taila mbeli dja mwono mshe. Bahi harenge urere audja patso utso dzitso tindi la mfiha ukomeya ho tsese haili, hamba nanyi na mvaliye rawane, naye nguho yetsu hantsa pve ndjizi, nguho yera ngono djeri ba mgweni ne nkori ya hetsa pvala dja tindi la mfiha. Bahi pvo yawaswili pvala masadaka dju ya djumbe, ila mida wakufundi walalao, hapvo ahomba dja lovu madju hare salamu ya tengo ire wao. Hamba nyi yasoma tabaraka na nrendze, hau yakomeni mrendze ba mi de ulo senyi de ulo nyanyi, mi ndo mrenda nanyi Ikoni mtsana, hamba bo malitsa mne djibwe mawa pvo kayentsi bahi mndru tsi ndawe. Hamba Mtsamdu ya Shilingi ho Kongola Mbiya naye pvahe kadja pva suruwali ndruvu, sha susi hapvana susi fuzidju, sha matsahu za miya shelande nkori ho dziza nkori fundo dju taila mbeli dja mwono mshe. Bahi hari harenge urere audja patsu, utso dzitso tindi la mfiha ukomeya ho tsese haili, naye nguho yetsu hantsa pve ndjizi, nguho yera ngono djeri ba mgweni, ne nkori ya hetsa pvala dja tindi la mfiha. Pvo yawaswili pvala masadaka dju ya djumbe, ila mida wakufundi walalao, hapvo ahomba dja lovu madju hare salamu ya tengo ire wao. Hamba nyi yasoma tabaraka na nrendze, hau yakomeni mrendze ba mi de ulo senyi de ulo nyanyi, mi ndo mrenda nanyi Ikoni mtsana, hamba bo Kongola Mbi, tsamna djibwe mauka yentsi bahi mndru tsi ndawe, hatsamna djibwe pvala katsi haka hahundru, Malindi Mdomba na Dimani nge yawo, bahi hapara tamu. Ngwadjuzisao, ando pvi ndo udjoka uribali hwende Ikoni. Hamba hambuya Shilingi ho fumu la hulwantsa, mlamba vulimi dja mli sakira, mlamba vulimi dja mli maupvinayi, naye hasisi makunya bwi dja mbe dume gandu, hadjusa djimbe dja buzi dume danga, haheza dzundzu dja kudume lande, hasinyo uso dje mbohe mshe. Bahi hari harenge urere audja patsu utso dzitso tindi la mfi, hokomeya ho tsese haili, naye nguho yetsu hantsa pve ndjizi, nguho yera ngono djeri ba mgweni ya, ne nkori ya hetsa pvala dja tindi la mfi. Bahi pvo yawaswili pvo masadaka dju ya djumbe, ila mida wakufundi walalao, hapvo ahomba dja lovu madju, hare salamu ya tengo ire wao, hamba nyi yasoma tabaraka na nrendze, hau yakomeni mrendze ba mi de ulo senyi de ulo nyanyi, mi ndo mrenda nanyi Ikoni mtsana, haro panga tsamba ze masadaka tsindzi pungo hawadungu. Namna ngodji hadja ndomoni mwadjuwao, namna ngodji ngulilo hodjira, mna ngodji holele nyi dju shararu, waundri hairi habwe mida maele wakantsu djini ya mgongo wa wesha wauzisa, au wondo pve avuzi ya mtsana. Pvaye hamba wo mla mbavu ne djamaa he, ngwendo Ikoni mtsana. Pvaye ntsi be hamba ngena mpanieri wadunge. Wapania wa wadungu, watsanganyiha tsi dje pvaranga, pvanyi mvua isisi nkafu mdjini wali waziri zangwe pvala wakentsi. Pvaye wanashe wa tsi dje pvaranga wahadja wauzisa, hamba imwa mwona leo ye mkadi, hamba ye tsi mdeno tsi mfuve mvundza ngome. Shende shumu shidjibiza utrengweni. Nena mndri waziba mara maso, uwo mfubu mhuambwa. Wamba nyontsi, nyontsi na mkayentsi, na mkayentsi rambe mbapvi, nyi yatsudi ha mahari nelihe, nane ni opva mwana mafana mbe Bakari Djala ho djurudi lelo. Wakati ula wandru wandiso twaze mahari, wefunguo wandru washe, wandiso rithisho wana. Pvaye ze hamadi ze Ikoni, ziwono uka wo usiku udi mtsana, le djuwa lisaliliwa pvwa saa raru. Ze nyoresa ziheya, sha, le djuwa lisaliliwa. Hamadi wa Habakwa wamwambia Hamadi wa Habakari uka ngaridjiliwao lelo, lelo ngaridjiliwao. Wowe ni mndru hare mhono, harenge le upanga he ne mbinga, harenge nele djambiya hapandzishia. Hamadi wa Habakwa wamwambia Hamadi wa Habakari uka ye nkodo inu itsiwa ne pvanu, ne waniye mdindi mnungu, mde ya bambao, waroha. Epvahe he mla mbavu ne djamaa he, waroha. Pvwawaswili karibu mo mdji wa Mde, mla mbavu yahambia wandru wahahe ukaya, ye nkodo inu emirondo neke mili, hau wo ike shenda uwakume neke ndami, ba mi na be asi karishindwa hamwedja, mi tsishindwa esa be alishindwa wo, she sa ntsi be asi nyauso ya pvwandru rongo hamba zili na ibapvo tsilala mbuhoni mwa djumbe, no ntsi role fusinde nkabwa. Watsanganyiha dindi mnungu. Ye nkodo iremana, ye nkodo iremana. Mla mbavu hatsengela ye djamaa yahahe. Hamba ukaya, nanife, nanike ntsha mwazi no ntawele palazo la ha Ikoni ne kufuru wa badjana na yambao. Ye nkodo yumana ze hamadi ze Ikoni ziulilwa dindi mnungu, ye Ngazidjera we urango yapvo, haina mndru ha urongo wangana. Yo mpaka ndapvo kwezi, ngaridjo onana usiku wa sa tsena, apva ngamdjo karibise ma musicien wangu, dje ridunge ye twarabu ya Tiyari Hayati, inshallah. Watukufu mwahudhuria harumwa eshiwandza shinu kwezi, handani ngamwambo ukaya, ha wakala wahe tiyari Al-Hayat ngamwambo ni mabeni uka, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi hama nde namna mzidjuwao, mi nde organisateur wahe tiyari Al-Hayat. Baada riwaswili pvanu hama nda pvanu, Wangazidja wamba uka eka Wangazidja watsanganyiha, ngwambo no renda, bahi ngwandzo wambe Sibuzi, wamba pvatsila we hadisi ndzima harumwa zi hadisi 12 za Mbaye Tambwe. Eka ngwandzo wambe Sibuzi warende Sibuzi. Bahi leo ngaridjo hamba Sibuzi rirende Sibuzi. Baada wakati waheze tarehi za ho wabaye, wa ho wabaye, wa ho wabaye hatru, pvaka mashujaa waili waka Ikoni ya Bambao. Mdzima uparwa Hamadi wa Habako, wasa uparwa Hamadi wa Habakari. Ze Hamadi ze Ikoni, zika ufanya sadja djifu na djundu ne djundu, we waswili e Itsandraya, we waswili ye Washili, we waswili ye Dimani ne Domba, we renga haina shontsi shaka nkole we rwaya wenda zawo. Hata ha usiku, we e Ngazidja wangalia wayundu warende ha maposhe. Na pvo hari pvala pvaka Malindi Mdomba na Dimani, pvaka Kongola Mbeya Mtsamdu ya Washili, pvaka Mlambapvu Hambu ya Washili. E Ngazidja itsanganyiha, wahondo Mbaye Tambwe, wamba uka riwangalie le baula ra mlilaho, ba nge lazima urende Ikoni mtsana. Wawangalia le baula ra mlila hahe, hawambie masadaka wadjo komea. Hamba yona zindru shenda za mina zini shenda, pvoko isha shenda yudjo shipaka shihondo. Pvona ndrobwe shenda za djivani la djumbe. Pvona mbuzi ya saada nyizale saada. Pvona elande mbudu nyizale Dimani. Nione rengwa pvaranga, nione rengwa ngozula mwazi, nione rengwa sidju ya Dimani. Mundjiliye masadaka mwaswili shiunga sha djumbe shilo karibu mu mdji wa Kombani la Washili. Mahala hupara wetsi nkudi mdani, mwahema pvapvo mkayentsi. Mtweze barua mzipve ho midjini. Waundjiliya ye masadaka wawaswili itsi nkudi mdani, karibu mu mdji wa Kombani la Washili, watwaze barua wazipve ho midjini. Hata ha usiku ze Hamadi ze Ikoni, zidjuwa zibaliya o udjababiri no ukabaila no ufudhuli wa wawaswili mahala hupara o Mazuni, karibu mu mdji wa Mtsangadju ya Dimani, waparisa motro Mtsambuzi Mshipidjani pvala wa Msiha, wa Mtsindzi, wa Mtasondzoni la Madjamiwa, wasomo hitima pvala welapve mndru djwenda nizo pidjani. Pvala wa motro mrarazi pvala halawanizo, hahundru Malindi Mdomba na Dimani pvao hata hadisi ya hambapvi, ngwambiyo, sha ngwambiyo hambapvi walo pvani watsidjo ishiya. Bahi walo pvani watso ishiya, waheze nyo djunu wandza tsilile walo bandani watsidjo ishiya. Bahi Malindi hamba nyina mnipishiye nyungu 111, ye 11 ndo shungo sha maele, nle nte mashujaa ya ba mdjo trendere nde Ikoni rawane. Wampisha nyungu 111. Ye 11 ndo shungo sha maele hali hati ya mashujaa yeya. Bahi hari harenge le pvao la fana naye, naye kadja pva suruwali ndruvu. Sha susi hapvana susi fuzidju, sha matsahu za miya shelande, kori ho dziza nkori fundo dju taila mbeli dja mono mshe. Bahi harenge urere au dja patso utso dzitso tindi la mfiha ukome aho tsese haili, hamba nanyi na mvalie rawane, naye nguho yetsu hantsa pvendjizi, nguho yera ngono djeri bwa mgweni ne nkori ya hetsa pvala dja tindi la mfiha. Bahi pvo yawaswili pvala masadaka dju ya djumbe, ila mida wakufundi walalao, hapvo aho mba dja lovu madju hare salamu ya tengo ire wao. Hamba nyi yasoma tabaraka na nrendze, hau yakomeni mrendze ba mi nde ulo senyi nde ulo nyanyi, mi ndo mrenda nanyi Ikoni mtsana. Hamba bo malitsa mne djibwe mawa pvo kayentsi bahi mndru tsi ndawe. Hamba Mtsamdu ya Shilingi ho Kongola Mbeya naye pvahe kadja pva suruwali ndruvu, sha susi hapvana susi fuzidju, sha matsahu za miya shelande nkori ho dziza nkori fundo dju taila mbeli dja mono mshe. Bahi hari harenge urere au dja patsu, utso dzitso tindi la mfiha ukome aho tsese haili, naye nguho yetsu hantsa pvendjizi, nguho yera ngono djeri bwa mgweni, ne nkori ya hetsa pvala dja tindi la mfiha. Pvo yawaswili pvala masadaka dju ya djumbe, ila mida wakufundi walalao, hapvo aho mba dja lovu madju hare salamu ya tengo ire wao. Hamba nyi yasoma tabaraka na nrendze, hau yakomeni mrendze ba mi nde ulo senyi nde ulo nyanyi, mi ndo mrenda nanyi Ikoni mtsana. Hamba bo Kongola Mbeya, tsamna djibwe mauka yentsi bahi mndru tsi ndawe, hatsamna djibwe pvala katsi haka hahundru, Malindi Mdomba na Dimani nge yawo, bahi hapara tamu. Ngwadjuzisao, ando pvi ndo udjoka uribali ahwende Ikoni. Hamba Hambu ya Shilingi ho fumu la hulwantsa, mlamba pvulimi dja mlisakira, mlamba pvulimi dja mlima upvinayi, naye hasisi makunya bwi dja mbe dume gandu, hadjusa djimbe dja buzi dume danga, haheza dzundzu dja kudume lande, hasinyo uso dje mbohe mshe. Bahi hari harenge urere au dja patsu utso dzitso tindi la mfi, hokome aho tsese haili, naye nguho yetsu hantsa pvendjizi, nguho yera ngono djeri bwa mgweni ya, ne nkori ya hetsa pvala dja tindi la mfi. Bahi pvo yawaswili pvo masadaka dju ya djumbe, ila mida wakufundi walalao, hapvo aho mba dja lovu madju, hare salamu ya tengo ire wao, hamba nyi yasoma tabaraka na nrendze, hau yakomeni mrendze ba mi nde ulo senyi nde ulo nyanyi, mi ndo mrenda nanyi Ikoni mtsana, haro panga tsamba ze masadaka tsindzi pungo hawadungu. Na mna ngodji hadja ndomoni mwadjuwao, na mna ngodji ngulilo hodjira, mna ngodji holele nyi dju shararu, waundri hairi habwe mida maele wakantsu djini ya mgongo wa wesha wauzisa, au wondo pve avuzi apvo mtsana. Ba yamba wo mla mbavu ne djamaa he, ngwendo Ikoni mtsana. Ba yentsi be hamba ngena mpani eri wadunge. Wapvaniya wa wadungu, watsanganyiha tsi dje pvaranga, ba nyi mvua isisi nkafu mdjini wali waziri zangwe pvala wakentsi. Ba wanashe wa tsi dje pvaranga wahadja wauzisa, amba imwa mwona leo ye mkadi, amba ye tsi mbe no tsi mfuve mvundza ngome. Shende shumu shidjibiza utrengweni. Nena mndri waziba mara maso ha, uwo mfubu mhuambwa. Wamba nyontsi, nyontsi na mkayentsi, na mkayentsi rambe mbapvi, nyi yatsudi ha mahari nelihe, na neni opva mwana mafa na mbe Bakari Djala ho djurudi lelo. Wakati ula wandru wandiso twaze mahari, wefunguo wandru washe, wandiso rithisho wana. Ba eze hamadi ze Ikoni, ziwono uka wo usiku udi mtsana, le djuwa lisaliliwa pvwa saa raru. Ze nyoresa ziheya, sha, le djuwa lisaliliwa. Hamadi wa haba kwa mwambia Hamadi wa haba karuka ngaridjiliwao lelo. Lelo ngaridjiliwao. Wowe ni mndru haro mhono, harenge le upanga he ne mbinga. Harenge nele djambiya hapandzishiya. Hamadi wa haba kwa mwambia Hamadi wa haba karuka enkodo inu itsiwa ne pvanu, ne waniye mdindi mnungu, mde abambao. Waroha. Eba he mla mbavu ne djamaa he, waroha. Wawaswili karibu mo mdji wa Mde, mla mbavu yahambia wandru wahahe ukaya, ye nkodo inu emirondo neke mili, hauwo ike shenda uwakume neke ndami, ba mi na be asi karishindwa hamwedja, mi tsishindwa esa be alishindwa wo, she santsi be asi nyauso ya pvwandru rongo hamba zili na ibapvo tsilala mbuhoni mwa djumbe, no ntsi role fusinde nkabwa. Watsanganyiha dindi mnungu. Ye nkodo iremana, ye nkodo iremana. Mla mbavu hatsengela ye djamaa yahahe. Hamba ukaya, na nife, na nike ntsha mwazi no ntawele palazo la ha Ikoni ne kufuru wa badjana na yambao. Ye nkodo yumana ze hamadi ze Ikoni ziulilwa dindi mnungu, ye Ngazidjera we urango yapvo, haina mndru ha. Ha urango ngwangana. Yo mpaka ndapvo kwezi, ngaridjo onana usiku wa sa tsena, apva ngamdjo karibise ma musicien wangu, dje ridunge ye twarabu ya Tiyari Hayati, inshallah.